Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Virendra Kumar Verma pen Surendra Kumar Verma atum inut so-arlo kachobi akulat alongle kithiji aphan kabor-ipon. Phuloni ahavar Chirikangjang along ta Karbi Sengkan Kimi talonpon. Langtuk Thepi arong along ta Karbi Sengkan Kimi ingsamjin pen katalonpon. Muthade Rangsina Pathu aklam along ingdeng kethom Karbi Sengkan Kimi katalonpon. Silonijan Range Forest lapen Bogian Forest Beat AC atum chelangpet pen kanghu athengpi keneplong. Prekjam ahavar along ta Karbi Sengkan Kimi katalonpon. Khatkhati Police Station kaparlo Khatkhati Police Check Gate National Highway 39 atovarpi akung along kedo inut so-arlo kachobi akulat alongle banghini longle mafia Virendra Kumar Verma pen Surendra Kumar Verma atum inut so-arlo Krishnamaya Chetri akulat kachobi alongle kithiji aphan kabor-ipon. Pherangke athengno kachethanpon thuke penang an achiklo penta bangso akulat kachobi alongle along la banghini longle mafia atum amek nangchobilor pen penang an nangpasiksakver nangther nanghaverlo puta chethanpon thu. Anparta Krishnamaya Chetri bangso akulat ningkan 15 pen kulatso chobibom vangbomsi asomar banghini atum aphan sitame bangso kulat kachobi pensi chelana iponbomlo puta chethanpon. Bangso along nini nithom aphrang ta kulat kanghu lutsi penang an ahormu inghupon-etlo puta pachinipon thu. Lasonsi authorities kedo atum non kesung thektik ahut nangrapdunvek tha puta Krishnamaya Chetri pen kachiningripon. Sangti D pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Krishna माया छेत्री है। मैं 15 साल से ये दुकान में बैठती हूँ। मेरा दो बच्चा है, ये दुकान से मैं अपना बच्चा को पाल रही हूँ। पर दो इंसान, बीरेंद्र वर्मा, सुरेंद्र वर्मा ने मेरा दुकान का हालत ऐसा कर दिया। रात को, थर्सडे रात को आके माटी गिरा के मेरा दुकान का पूरा बंद कर दिया, दुकान पूरा ख़त्म कर दिया। और मुझे civil SDO sir ने नोटिस दिया, मैं मानती हूँ, लेकिन नोटिस दिया है मतलब ऐसा नहीं कि रात में किसी का दुकान पे आके माटी डालो या कुछ, ये आइन का ऊपर नहीं हो सकता, ये आइन नहीं है। मैं भी एक औरत हूँ, मैं करके खा रही हूँ। ये दुकान से मेरा बच्चा का भविष्य हो रहा है। मैंने इतना उधारी लिया दुकान लेके, मुझे एक आपसे विनती है कि मेरा ये दुकान क्यों ऐसा किया गया? अगर PW के माटी में सब इलीगल है, तो PW का माटी, सब PW का माटी में सब बैठा है, मेरे लिए सिर्फ इलीगल क्यों है? मैं अपना बच्चा पाल के खा रही हूँ, मैंने दो नंबर की काम तो नहीं किया, मैं दुकान करके ही खा रही हूँ, मेहनत करके खा रही हूँ सर। मेरे को अन्याय चाहिए, क्यों ऐसा किया इन लोग ने? अगर PW बोलता है कल का दिन में रोड बनाऊंगा मैं, मुझे खाली, मैं करूंगी, लेकिन इन लोग ने मेरे साथ ऐसा अपने से दादागिरी करके ऐसा किया है, मैं क्या करूं? मेरे को अन्याय चाहिए सर, प्लीज़। एक तो सबसे बड़ी बात है, हम तो नोटिस के हैं, हम तो यहाँ के लोकल है, ये तो बिहार से आके यहाँ में दादागिरी दिखा रहे हैं। तो नोटिस के सरकार तो कुछ करना चाहिए ना हम लोग के बारे में, क्योंकि हम यहाँ के लोकल हैं, ये तो बाहर से आए हैं, बिहार से आए हैं, ये तो अनलीगल है ना भाई। और इसको हटाना तो सबको हटाए, इस लेडीज़ को सिर्फ नहीं, लेडीज़ को अन्याय मिलना चाहिए। इसने अनलीगल कुछ किया तो दिखाए वो करके, प्रूफ दिखाए हमको कि इस लेडीज़ अन्याय कर रही है, दुकान में गलत काम कर रही है, तब हटा दे उसने। ये बच्ची पाल रही है, दो नंबर धंधा तो नहीं कर रही है ना। ये दुकान एक औरत को कमा के खाने का हक नहीं है दुनिया में। हम आसाम के हो गए, हम कार्बी आंगलोंग के हो गए, अगर हमको यहाँ में अन्याय नहीं मिल रहा तो फिर बिहार के लोग आके दादागिरी कर रहे हैं। आप लोग इस औरत को अन्याय दिलाइए, ये हमको चाहिए। अगर आज के डेट में मैं अगर ये दुकान नहीं करूँगी तो मैं किसके साथ में जाऊँगी? मैं अगर किसी के साथ में हेल्प मांगूंगी तो वो मेरा फ़ायदा उठाएगा। मैं मेहनत करके खा रही थी सर यहाँ पे। ये देखिए दुकान, देखिए ये, अगर ऑर्डर मिला है मैं समझती हूँ, दिन दहाड़े करता तो ठीक था। देखिए मेरा दुकान का हालत, आज मेरा कितना नुकसान हो गया। मैं कहाँ कहाँ से पैसा लेके दुकान कर रही हूँ, मैं कैसे करूँ, अब क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा sir. Please help करिए। सुरेंद्र वर्मा और बीरेंद्र वर्मा इतना दादागिरी क्यों मेरे साथ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, मुझे पता नहीं है sir, please. Phuloni MAC constituency kaparlo, Chirikangjang ahavar kaparlo, Rongthom Teron John Rongpi lapente Bura Singh Teron arong atum chelangsi, Thangthang niphai 1 arni, porphai 8 apor malom, Thanthili Arnam, mate Chirikangjang ahavar kaparlo pon athanthili, inglong parpan aphan volo vosar pen kethok jirpon. So kethok kejirpon lake Kurusar Chandra Sing Teron mate Sar Teron arong asor lapente alanglilong kacherap kachetodun John Rongpi arong asar, Sona Sing Rongpi lapente Bura Sing Teron arong asar Roneswar Teron atum henlo. Kurusar pen kapachinipon atengke labangso ase karkli me-et mephun lapente labangso ase mate athan aphan karkli nangkok atheke nelitum la rong thom mate Chirikangjang havar along kedo prong atum inglong parpan aphansi chikilo. Labangso sengkan kimi katalonpon ahut Chirikangjang Unity Association alama sitame Chirikangjang Unity Association along maiphu Raju Teron pensi pangjarpon pen mei chengponsi ajo apor abangke lunkan amalin sitame padoponsi ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini ladak nelitum kala karcho lo, mane katalon pon. Mane phasi pon itum la karcho pon la si kasi pinang kokpo. Mane inglong parpan lapen ke Kolangso lapen ke Chekli lo Lukhi Anglong pusi pulo, lasi nelitum la sonthom pen itum dak nelitum chertung je khak than pusi itum atir an pon lapen mesen nelitum ado karkli paju mesen. Lapen ke nelitum pini ladak ke hok lo tema. Ningkan kimi katalon bate ili khei longri aphan katalon lo, lapen te khei Karbi mate khei kangthim lo, lasi ove mate, ove pulote labang ke khei amohor lo, lasi la-ansi nelitum tampo, lasi ansi itum vang lo melo, lasi ansi itum mepik, pini dak katalon pon, itum longri aphan si itum ke, itum katalon pon lo pon, lasi mepik, lapen ansi itum mo prang sitame, sonthom itum mo bang an sitame, itum ko klem pon thu la, lapen te itum Thangthang niphai isi arni henlo Karbi Sengkan Kimi pu hokpon pen Langtuk Thepi arong atum ta ingsamjin pen Karbi Sengkan Kimi talondun. Labangso adap porphai kep ra achitim apor malom pen lama pangjarponsi khela haihui sitame pangchengpon. Adunthu rat ameipi sitame chengponsi Dhonison Ronghang mei chepahemphuponsi mei charipon. Labangso amei along kosonsi rong along keklem kedam nangjima lapen chojor cholang ason ko-ansi kejor nangjima lapen kenam nangjima lahaihui aputhak sitame chethan chimumpon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Clinison Ronghang, Rupsing Ronghang basapo, Rupsing Rongpi habe lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Chom aphang, sirap rap dara rap sera ko ke atum. Neli ke ahok ke ahok lo, Supri Dungchera basapo lo, pusitame, neli kethek ta ave, bate kesar, ko masi, apalong ling chu. Bang nerkep do, lapen adon aphai abang ke 80 house mate don 420 do, nelitum a-center along abang. Oh, tangte penang an atum abang ke ningkan kimi talon abang January 1 si talon rong titi de lasi so patha pelo nangli men pe. Nelitum abang ke ladak pini Thangthang tarik isi lo, February tarik isi lo, lasi nelitum katalon pon abang ke Karbi atum anke ahokpet abang ke Thangthang tarik isi mate February tarik isi si talon pon nangji pu amatsi nelitum Langtuk Thepi arat abang ke chirung cherek pensi la Thangthang tarik isi pen le ningkan isi pu chengpon nang pusi nelitum Langtuk Thepi mate la Karbi arat atum abang ke lapuson le aphrang pen Thangthang tarik isi si Karbi ningkan kimi pu amatsi nelitum abang ke Karbi ningkan kimi ke Thangthang tarik isi si biponlo. Tangte nangtum laso amei kapachun along council pen kopine nangkerapdun do ma? Ladak abang ke nelitum ladak Langtuk Thepi center along pini Thangthang tarik isi labangso program, ningkan kimi katalon a-program along abang ke nelitum aphan council pen nangkerap hiki ta ave, nelitum rong lapu adon mekar si lapu pine sikai si, hai idon pharo, hai idon pharo hini bala dak Langtuk Thepi a-center atum biha keklem mate gari kedo lapu kachirungso pensi la-an a-program nelitum kapachun. Dak abang nelitum ahin ta arta ke kijum hek pen, osopi punon, osopo punon, kachetong pulote nelitum ahin pen setame, ladak abangke kangsai ponji ajakong do. Isi arni Amreng constituency kaparlo Muthade arong Rangsina Pathu aklam along labangso Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Labangso amei along basapi bepi pen mei chephemphu pon lapen labangso amei along aluhi sarpo aman pen Borsing Ingti ex VDC chairman chetongdun. KSA Hamren District Committee General Secretary Sar-im Bey, KSA klembangphu Rensing Terang, Muthade arong GB, SGB lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso ingdeng kethom Karbi Sengkan Kimi katalon amei along ingsamjin pen pachun pon. Rat pen alamthe le arju pon iktha. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Ruling party atum sami alanglitum nelitum arong aphan kapachingthurji mate akenangsot lang lahai pene lahai open stage lahai sitame committee hall sami nelitum along abang non avepin lang lahai alanglitum un-an pen ladak nelitum arong aphan nangrap nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen nanglitum aphan la labangso asengkan kimi katalon along ruling party mate non kikhi bom BJP sorkar atum pen kopine tangka maha dorde po phen nangkerapdun ason do ma? Ave, non kedamtang an abang ke nelitum lahai la sengkan kimi katalon abang invitation pen abang nelitum hanghelang lapen palililang, la sitame alanglitum ahin pen nangkerapdun pu thangnat ta avelang. Kevangjilang arni alanglitum non kedobom EM Rina Terangpi aphan nangli ahin pen kopine kachiningri padoponji ason do ma? Neli ahin pen kachiningri kangtung lahelo, ilitum Karbi sengkan kimi laso kaparengverji mate kapachethangji ilitum Karbi Anglong, ilitum la Karbi sengkan kimi puke ilitum hala ilitum jutang pen kelangdam Thangthang Ritlang pen chenglok ha Arkoi Sokroi laso kapijut katiki kanghoi along pen kelangdam, butor bukan pen kelangdam pensi ilitum sengkan kimi pu kehangpon. Lasi laso Karbi ta isi akhei kangthim apot la ilitum ta Karbi sengkan kimi pu jongsi ilitum pareng nangji pulote kevangjilang asengkan pen anke nelitum laso karcho abang ingtonte, lasi laso karcho along un-an pen dak local MAC lo mate nonke EM lo, akehaipi Rina Terangpi aphan sitame laso un-an pen nangkacherapdunji aphan neli chiningri ingtung. Group thom ave, mala group thom pensi pati. Te nanglitum lapuson aningkanvang ason thakthaksi kevangjilang aningkan pusitame nanglitum lapuson asai dengpon lang ma? Dengpon lang, nelitum la-an sose si patheponji aphansi ning chisik. Tong athengpi kaike kanghu atum kejum parpik pen ajok penang an ahokponlo. Lasonsi Silonijan Range Forest atum lapen Bogian Forest Beat AC atum chelangpet pen Ranger Chingbai Ronghang japon linsi Sarihuti anatthu kanghu athengpi paparbom pu abirta joijoi pen longsi kiri kakuruk asai klemponlo. Kiri kakuruk kachepadukpik pen ajok kanghu athengpi phanhum kep Kalionia aroi along kapasang thekdam longloksi Silonijan Range lapen Bogian Beat AC atum cheparidengponlo. Labangso athengpi lake tita chopa, poma lapen kaprek athengpi heihui longpon. Phanhum kep angbong pen chet pharo isi anbak cheparidengpon longlo. Lapen athengpi kalakha ateng pulote 1 lakhs anbak doji pusi ACF Teron asangho pen pachinipon. Lapen lapuson Karbi Anglong athengpi kanghu asai klemponpedet asonte mesenji puta ACF Pranab Teron pen kachiningripon. Thangthang niphai isi arni, Karbi Anglong angkangpi along Karbi Sengkan Kimi katalon ason thakthaksi, jasemet lakha 21, Borjan ahavar along ta prekjam adim along Karbi Sengkan Kimi katalondun. Lasonsi Borjan ahavar along Karbi Sengkan Kimi katalondun lake Dillai, Hidipi, Mumchom Teron arong, Longkathar Ingti arong, Donkamkla Pathu Aklam Khatkhati, Surimonthi, Kavaram Taro arong, Rongpangthir, Karbi Club, Mukhim Rongpi, Kuligaon, Kania Bey arong Kuligaon Sport Association pathu aklam pen chenglok prekjam adim Borjan havar along ta talondun. Anparta kachopha pon aluhi aman pen KAAC EM Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar, East Karbi Anglong BJP amaiphu Roland Killing chetongdun. Molen Teron, ex VDC Chairman, Borjan Rajpu Teron, Babu Ingti, Sundor Ingti atum chetongdunsi Borjan havar along ta alir alon pen ingsamjin pen Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Anparta Lore Sarpo pathu aklam Hanjanglangso lapen Sarkimi Phangcho arong Dilajan along ta talondun. Lapen Sarupathar MAC Kadom Terangpi aluhi aman pen Karbi Sengkan Kimi katalon along chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Nelitum Karbi atum do, arong do. Labangso arong chingrum pen nelitum ho Nahorjan pen chenglok pini ladak Longkathar an. Nelitum rong 12 arat chingrumsi pini ladak Dimapur ahoi adung Longkathar labangso kepathu aklam along nelitum Karbi Sengkan Kimi katalon nelitum biponlo. Laso aphrang ta nelitum biponbomlo. Si nelitum aningkanvangsi la arong tinsi nelitum lason adim kepaprek kepaprek pensi nelitum labangso katalon abangke biponbomlo. Nelitum labangso kebi nangkok abang lalo ladak Dimapur ahoi along, ba Nagaland ahoi along kedo a-Karbi atum dak jumpik, jumpi angbong pen nelitum un-an kachingrumji aphan, un-an nelitum kachipangrum pen labangso Karbi akhei ho phurkimo pen phusar phisar pen kethik tekang labangso ahormu an sitame, asai angdeng an sitame nelitum katalonji aphan nelitum bor-iponbomlo. So katalon along nelitum bihekoi abangke Karbi atum kepathu barim amukha dopik bihekoi. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.